Àite fàilte gu Tha Tàlant aig Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Mheòirean! 'S e Inbhir Nis a th' ann, Ross, agus bha sinn ann an Inbhir Pheofharain an t-seachdain sa chaidh. Cuimhnich? Ò, duilich. Co-dhiù, tha tòrr acts againn am-bliadhna-sa. Tha ceòl, spòrs, fiù 's dannsa. Ach an toiseach, seo na mìrean. Fear de na daoine as fheàrr anns an t-saoghal air karate. Cuir fàilte gu Danny Masselhoff! Agus tha mi air cluinntinn gu bheil e a' seinn cuideachd. Ciamar a tha thu, Danny? Tha anger issues aige cuideachd. Cha b' urrainn dhuinn Simon Cowell fhaighinn ach tha a mhàthair againn. Cuir fàilte ri Seonag Cowell. Ciamar a tha sibh, Seonag? Tha mi gu math, ach thuirt mi nach urrainn dhomh suidhe air na rudan seo, feumaidh mi cluasag. Agus a-nis an treasamh britheamh. Cha b' urrainn dhuinn Michael McIntyre fhaighinn ach tha a cho-ogha againn à Uibhist a Deas. Cuir fàilte ri Mìcheal Mac an t-Saoir. Ciamar a tha sibh, Mìcheal? 'S e Michael McIntyre dhutsa a th' ann. Ok, ma-thà. A-nis, a' chiad act. Woohoo! Nuair a tha sibh deiseil, ma-thà. Tha fàileadh an t-ùrlair agam. A-nis an dàrna act. Dè tha sibh a' dol a dhèanamh? Tha sinn a' dol a dhèanamh dannsa Gàidhealach. Tòisich ma-thà. Ta-da! Sin e, tha e far an àrd-ùrlair an-dràsta fhèin. A bheil sibh a' smaointinn gu bheil sibh math gu leòr airson Tha Tàlant aig BSGI a bhuannachadh? Tha. Tha sinn sgoinneil. Nuair a tha sibh deiseil. Is seo mi. Is seo mi! Dè tha thu a' dèanamh? Chan eil fhios agam. 'S dòcha feuch rudeigin eile an àite seinn. Dè tha thu ag ràdh? Bha e dìreach sgoinneil. Thalla far an àrd-ùrlair. Thalla! Dè? Dè tha sibh a' dèanamh? Tha esan sgoinneil! Nach robh sin sgoinneil? Mìorbhaileach. Agus a-nis an ceathramh act. Carson a tha sibh na ukulele hipsters? 'S gus tha ukulele agam, duh. Okay. 'S toil leam an instrument ukulele. Nuair a tha sibh deiseil, ma-thà. Tha uain-ghrian agam. Cluasan, no, cluasan! Dè tha thu a' seinn? Seo an t-òran againn. Seo an t-òran. Chan e sin an t-òran againn. Trobhad, Ashley. Tha sinne ro mhath airson seo. Co-dhiù, cuir fàilte air am buidheann spòrs. Carson a tha thu air unicycle? Well, airson an Nollaig bha mi ag iarraidh bicycle, ach bha mi a' faighinn unicycle, so. Tòisich ma-thà. Thugamsa, thugamsa. Dè tha thu a' dèanamh? Stop! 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 A-mach! Bha sin an act mu dheireadh agus tha an co-fharpais a-nis deiseil. An-dràsta, tha sinn dìreach a' feitheamh airson faighinn a-mach cò bhuannaich. Tha na puingean a-steach agus 's e am buidheann a bhuannaich Tha Tàlant aig BSGI, 's e Seo Mi! Freddie. Dè th' ann? Tha cuideigin eile a' tighinn suas dhan àrd-ùrlar. Cò? Caleb. A Bhritheamh, faigh deiseil, tha act eile a' tighinn. A bheil thusa an aois cheart airson seo? Tha, tha mi 21. Nuair a tha thu deiseil ma-thà. Deiseil. Tha mise a' smaoineachadh 10. Tha thu airidh air 10. Tha mise a' smaoineachadh aon. Thoir dhomh sin. Dè tha thu a' dèanamh? Chan urrainn dhut sin a dhèanamh. Tha Danny ag ràdh 10 cuideachd. Tha sin 30. Tha seo mìorbhaileach. Cha d' fhuair gin de na acts eile fiù 's 10. Caleb, tha mise a' smaointinn gu bheil thusa air buannachadh.